mis viga, beebit? Te näete hirmunud välja. Miski hirmutab teid lõbustuspargis. See oli hirmutav vari. Beebit Somm, kas sa oled kindel, et sa pole liiga palju õudusfilme vaadanud? Kõik on korras, Beebi Ämber. Ära karda! Mis see oli? Hirmutav vari? See põgeneb! Kas kutsume autopatrulli? Sõbrad, meil on häda olukord! Miski hirmutab beebisid lõbustuspargis! Kas te saaksite aidata? Lähme! Hopi, hopa! Beebid, mis teid hirmutab? Midagi suurt ja hirmu äratavat? Ei, Matt! See jälitas beebisid lõbustuspargis! Sul on õigus, Frank! See on üpris kummaline lõbustuspargi jaoks! Vaatame, mis see on! Sõbrad, kus see vari küll olla võiks? Treppidel? Seal pole ühtegi varju. Lähme järgmise juurde. Matt, kas sa näed midagi? Frank, kas sa näed midagi? Mama! Vaada kette, Matt ja Frank! Ühtegi hirmutavad varju siin pole! Tavalised lõbustuspargi üllatused. Kas see on vihje? Kas sa arvad, et keebi omanik ongi vari? Beebi Charlie, mis sa teed? Sa aitad oma isalt seadmeid liigutada? Aga miks sa keepi kannad? Keep hoiab sind mustuse eest? Beebid arvasid, et sa hirmutad neid! Kõik on korras, beebid! Jaa, beebi Ämber! Hirmutav koletis on läinud! See oli beebi Charlie. Ta aitas oma isa ja tema peegeldus pimedas. Nägi välja nagu hirmutav vari. Jaa, beebi Pickle, sa võid tagasi mängima minna. Hea töö, autopatrull! Juhtum lahendatud! Head lõbutsemist, beebid!
Varsti näeme! Head aega! Autopatrull. Siin on meie sõber Mätt. Ta ikka veel magab. Oot, oot. Mida see värvipintsel küll temaga teeb? Ta kaob. Mätt! Mätt! Ärka üles! Mätt, jumal tänatud, et sa üles ärkasid. Sa oled nähtamatu värviga üle värvitud. Ma ju ütlesin sulle, nähtamatuna ei saa sa autolinnas patrullida. Siin on Frank. Mätt, tema saab sind aidata. Oi ei! Mättil on raskusi Frankile oma asukoha selgitamisega. Mätt, sa pead midagi Franki tähelepanu saamiseks tegema. Hästi! Nüüd teab Frank, et see oled sina. Hektor, ole ettevaatlik, ära Mäti peale maandu. Keegi värvis Mäti tema magamisajal nähtamatuks tegeva värviga üle. Kas sa nägid paharet Tylerit suvalise asju nähtamatu värviga värvimas? Sõbrad, asuge parem asja uurima. Hektor nägi Tylerit. Ta on mänguväljakul. On aeg see krutsket täis auto kinni nabida. Seal ta ongi. Frank, Mätt, Hektor leidis Tyleri üles. Oi ei! Tyler nägi sind! Frank, mis sa teed? Kas sa ei hakkagi Tylerit jälitama? Oot, oot! Miks Tyler peatus? Ma arvasin, et ta põgeneb! Kui nutikas! Mätt lülitas oma tule ja sireeni välja ning kasutas nähtamatust Tyler kinni püüdmisel. Mätt, Frank ütles, et ta võib proovida siin puhtaks teha oma eriti tugeva veepritsiga. Mätt on väga õnnelik, et ta ei ole enam nähtamatu. Suur aitäh, Frank! Ja Hektor, hästi tehtud, et Tylerit märkisid.
Tyler, Matt soovib ka sind täna. Ta poleks suutnud sind kinni püüda, kui ta ei oleks olnud nähtamatu värviga kaetud. Tyler, sa kaevasid ise endale augu. Varsti näeme! Head aega! Hei, sõbrad, mis värk nende kaunistustega on? Halloweeni pidu! Lahe! Sa küpsetad? Peol? Mida sa küpsetad? Kiiglasliku kõrvitsapirukat? Kuid kus on kõrvitsad? Need on kadunud! Aga kuhu need kadusid? Küsime abi autopatrullilt! Hea idee! Hei, sõbrad! Halloweeni peol on häda olukord! Kõrvitsa piruka jaoks mõeldud kõrvitsad on kadunud! Kas te saate aidata neid otsida? Sõbrad, autopatrull on siin, et teid aidata. Kõrvitsad olid siin tund aega tagasi, kuid nüüd on nad kadunud. Matt, kas sul ideid on? Sa lähed otsima vihjeid? Kas sa oled leidnud midagi? Rehvide jäljed! Kuid kuhu need suunduvad? Hektor, kas sa saad lennata kõrgele ja vaadata, kuhu need jäljed viivad? Jäljed peatuvad teel? Ma arvan, et me peame minema ja asja uurima. Tundub nagu jäljed lõpeksid siin. Mida sa mõtled, Matt? Ma viin juba vaba, juba. Õigus! Üks jälg on väiksem kui teine, kuid mida see tähendab? Haapa. Auto ja beebiauto? Sul on tõenäoliselt õigus, kuid millised autod tavaliselt koos ringi hängivad? Õigus! Tom ja beebitom on alati koos, kuid kas nad tõesti varastaksid midagi? Lähme ja uurime välja! Ma olen kindel, et sellel kõigel on mõni selgitus. See on veidi kahtlane.
Frank, sa oled väga tugev. Kas sa saad koputada uksele väga kõvasti? Võibolla nad ei kuule sind. Tom, beebi Tom, Halloweeni peol kadusid ära kõrvitsed. Kas te teate sellest midagi? Sa nägid kõrvitsaid peol ja tahtsid meisterdada neist suure Halloweeni üllatuse? See on sinus tore, kuid Suusi vajab neid piruka valmistamiseks. Sa hoidsid sisu piruka jaoks? Aitäh, sõbras! Wow! See on tõesti hiiglaslik pirukas! See lõhnab maitsvalt! Nautige oma pidu, sõbras! Hei, Harvey! Kuhu sa lähed? Platsile, kuhu sa ilusad lilled istutasid? Tore! Me tuleme kaasa! Mis viga? Sinu lilled! Kes sellist jama korraldaks? Mis sa nüüd teed? Kutsud autopatrulli ja püüad kinnisel ulaka auto, kes seda tegi? Sõbrad, meil on probleem. Keegi on kõik Harvey lilled üles kaevanud. Kas te saaksite aidata ulaka auto kinni püüdmisega? Hästi, lähme nüüd. Harvey, vabandust lillede pärast! Kas me läheme ja otsime vihjeid? Hei, sõbrad! Matt leidis midagi! Kes iganes kahjustas Harvey Lilli, on jälje maha jätnud. Kui me selle järgi lähme, võime selle ulaka auto üles leida. Lilli! Kas see oled sina, kes Harvey lilled üles kaevas? Vaadake, kes siin on, sõbrad!
Ma arvan, et Lillil on sulle midagi öelda. Sa kaotasid oma kaelagi Harvey platsil. Ja sa kaevasid kõik ta lilled üles, et seda leida. Lilli, tunnen kaasa sinu kaelagi pärast. Võibolla autopatrull oskab seda leida. Hei, Lilli! Hea töö, Matt! Aga me peame midagi Harvey lilledega ette võtma. Minge töö, autopatrull! Kaks probleemi korraga lahendatud! Varsti näeme!